Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík Septembor 2020. Sair ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Manúicor zimmadari ki, manúice nozané. Musolman óiye de yían ói, musolman te bafor dina miras faiyí, Sanauti gadot leká asé, eddurot óiye de. Manúicor zimmadari ki, manúice hoói nofaré. Hádise hoódde, añára bicí afzol, bicí behétor nobi sallallahu alaihi wasallamor, bicí behétor nobir ummot. Kurane hoódde bicí behétor nobir ummot, sobse uñca, ala. Lekin nobir ummot óile ki óiye? Nobir ham no goré de óile, ummot ókkole ham yíanoré zari no raké de óile, no goré de óile, ummot óile honó faida ummot íbattú no óibo. Walaikum salam wa rahmatullah. Aijjar hotár mazé bicí zoruri hotá, ónora fúniyóre besút ói zaibagói. Fúniyóre besút ói zaibagói, Rohingya koumoré ki gorédde Moge. Lekin ónora hontalot asó, manúic hontalot asé, Mog koum hontalot asé, Rohingya koum hontalot asó, yíanottú kessú sebok hásil goró, faida óibo de yían. Gudamfara. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Sindifrang. Sindifrang Mazorfara. Daktor Junaid, ar farattú gozzamai aiccé de, íba e farar manúic no. Hoddin age dóri loi giyói. Goto hali aibare. Foru 6 tarikka. Íbare señsai señsai miçit no bazaiyóre ainné Mog bagiye. Kende endilla señson señsaiyé de miçit bazito no de en hoddúa. Endilla señsa señsaiyé. Golat bañdí. Aní. Aníbar agottí farar mazé fara di, manúic no neele fangori, fuain sáindore saitó no di, ítaré uçánot aní felai. Daktor Junaid añáráre hóbor dói aiyé, hóbor dedde. Sindifrang, Mazorfara, Daktor Junaid. Sorkari daktor noó na, fet fale deri. Íbare hon señsa señsaiyóre Mog bagiye ainné de. Toh dóri loi giyói de 6-7 din, 4-5 din baade dóri loi zaiyóre abbar aníre meçit mazé hándok gorí no ane. Ziyata táite rota señsa dóijje de golat fáñci di. Aine beci duk di, duk di baade górot de uçánot aní, mani tuáñrare daháiye de, gín diye de, mani tuáñrare daháiye de, gín diye de. Tuáñra Rohingya koum hoóde ba gairot, atta fatta kiccú nai, fit nai, fit nai, horoitta masor dóil, fit sára, gúrar dóil. Zikká za ikká zaat táke, ziyan hoó yiyan hoóat táke, ziyan gore yiyan gorat táke. Fit nai. Fit hoóde uggúa beci cóñço cis insanottú táa de. Fottí zatottú asé. Lekin diya uggúa cisottí fit nai hoóde, gúrattú nai de, étolla beci duñr en hoóde e fit. Tuáñra 10 lak manúic kemot gona, ar 10 lakottú baró beci geramot agona. Decór bútore 6 lak, hodún 20-30 lak manúic iyót asó, 10 lak manúic decót asé, in antas gorí hoór deri. Toi e duggún manúic tákiyóre, uggúa maincóre dóriyóre, ar gúnore hol lis beci asé. Ziyán tuáñra beci fúni bade yían hoói deri. Señsai señsaiyóre aní híbare beci zolil diyóre mariyóre iyót mazé dorozat aní beçire hoódde dhakiyóre, tor beçare añára maijjí de no, húde mori giyói de. Toóu tui neel, neelaiyóre, tottú ki goríbar asé gorí lo. Tottú ki goríbar asé gorí lo. Farat mazé agottú lota fara di. Tottú ki goríbar asé gorí lo. Maincé bidiyo gorí no fare faniri. Gorí baade héçe musolman tabbe ókkol asé. Fóti. Gorí baade to beçiye hoódde, beça manúic uggúare añí ki goríyum? Íbattú goríbar ki asé héçe? Íba uggúa manúic beça uggúa boi faribó na? Só hát zon, 800 zon, só hát zon fuain asé de uggúa manúic. Só hát zon fuain táile beçi ba beçi asé na? Híba iye goríbar kiccú asé na beça manúic uggúare? Apke zaiyóre beçiye ellura faní loi aiyóre théngan duwai di, ar goríbar kissú nai di. Mani, tar mani uzu gorí diye hotá ari. Na gusól, na kiccú, na. Ódode Moge loi zai. Ó hozzon tabbe asé de hínore raikké fóti. Ítarar fóti, ín ítarar kemot táke de, óde. Hóde Mog bagir fóti táke de. Ítarare ódode fóti loi zai, uçe gari di, hóde íba zodi tuille dóile hóbor asé. Hóbor sanor uzu manúic no dá ifan bas. Tuáñra hon talot, tuáñra hon talot, RSO. Etor azab uggúa ken duniyar mazé uiththé Allah. 70-80 bosór ken Borma koume zendila zala, hendila zaladde. 70-80 bosór Borma koume zendila, Mog koume zendila zalar, hendila zaladde. To tuáñra hon talot asó? RSO ye tuáñrare marer, tuáñra RSO re maror. Talibat. To edinna Mog bagiye hoiyóre gelgói. Eçe uggúa bóle Dil Muhammod, añí bidiyo in gorí no, tor torbiyot ekka sóiyi nai de tala. Mog bagiye hoiyé de in hoiyí no tor de tala. Hoiyum incállah, háilla hoiyum, háilla fúinno. Mog bagi Tuamara Nainga ze asé, íte hoiyé de in hoiyum, háilla abbar. Tuáñra uggúa, tuáñra hon talot, beçiyain hodún dol óiyoré zamai sai, zamai sai, en hoór bura beçiyain, guñça 50or uore, 10-20 zon beçiyain dol óiye de in. Ine zamai tuadde. Gom gom beçiyain de zamai nebar. Hoicca hoicca. Apke raha zuk. Tuáñrar gairot hoçé? Iyot, kemot, 18t, 19, 15t. Óre decór bútore nikka ziín manúic asé, manúic iínoré hái feler. Ítara tuáñrar acá gorí boi táikke. Eddin tuáñra zaiba. Añára híinor bodola loiyum, añárar báiyain aibó añáráre kessú ekkán hál goríbou. Ene. Tuáñrar acá gorí boi táikke. Eçé tuáñra ki gorór? Mazé tuáñra ki gorór? RSO, ARSA. Azafi koum, azabi dol. Azafor dol íbar fiçottí duñródde hítarar uoródde azab bazibó. Ibá uggúa no, onára hoiddé no sóuwa. Sóuwa. Duwá moidanor mazé sodor bodor gorér. Mogor foti edde Bormar foti. Sairgúa háwar uore duñrer. Inor hotá hoilé maincóttu guccá uçé. Añáráre kiyé gom gom hotá hoó fán gorí gorí ore salam diyóre gail di, hínor hotá hoi. Hín aái di, gail dilé tattú gunári odda añáttu laf or. Hoitó saidde tuáñra border loi, ekul loi, hekul loi, ekul loi, miyaiyóre yiántu ziín goróra horkot. Hotá buzón né? Tuáñrar gín, tuáñra de uggúa enguri enguri táikko. Tuáñrar acá hodún decór bútore 2, 4, 10 lak manúic bútore boi roiyé de asé. Aikkabot, Meribumot, Sattirgilat, Folanat, Dosanat, át théng átot loiyóre. Ítara eri no dibo. Ítara cóhid óibo de mariyóre. Ítara eri no dibo. Ítara mari cóhid óibo de. Hín dade héçe bútore no. Fattirgilla, Mambra, Aikkaf, Meribum, Kiyotto, dade héçe bútore no. Ekzonoré dórile arzon nizam mai dade héçe bútore no. Tará eri no dibo. Ótfa ene. Te ehón e Busidongot zeduggún manúic tuáñrar bái, beradar, guccí, folana, dosana, iín zeduggún manúic Moge zulum gorí mari félaiye. Tuáñrar gairot hoçé giyói? Tuáñra hoçé giyói? Tuáñra híin loi dure kiyá? Mani, tuáñra kende, tuáñrattú iman nái de. Iman sailé 90 fisót tin elakar mazé bicí, gura Borma miliyóre. 10 fisót uikká, 90 fisót tin elakat bicí. Besór luk sailé 95 fisót elaka ete 99 bicí. Besór luk. Te tuáñrar acá ziín boi roiyé manúic, masum ókkol, ziíne duniyai no deké. Héndilla gura gura fuain ókkol, maiyafuain ókkol. Iínolla kiccú tuáñra ham goró. Iínolla kiccú tuáñra ham goró. Tuáñrar bútottu endilla part uçó, endilla part uçó, ze parte nam aró háttan do na, nam ki hoçé mori giyói né, nam aró háttan diyóre uçó na. Partor bútottu part. Uggúa sorkaror bútore military, dase navy, fulic, hoto dóilla, Bongal ma DGFI hoór, folana hoór, dosana zar zar morzir, hénna uggúa part, tuáñrar partor bútottu uggúa part nelo. Kesa rañdí há de héndilla, rañdí hái zane de héndilla, insán hái fare de héndilla, commando ókkol nelo. Héndilla manúic neeliyóre, 10 zon, 20 zon, 50 zon manúic óile sáf ói zaibói goi. Sirif 20, 50 zon manúic óile sáf ói zaibói goi. Ekkán elaka, uggúa gáñthire uggúa maincé toba gorí fare, uggúa manúic zan doiya táile toba gorí fare. Tuáñra hoçé en hoiddé Arkanor musolman? Añárattú, añára Moge ki hoór, híin zattáran buzí farir, iín tuáñrare zanaiddi. Moge tuáñrare kuñir ókkol en hoódde. Moge tuáñrare kuñir ókkol en hoódde. Hána dile uddá hoijja baza. Ruáingga koum iín kuñirottú bare bottor. Hána dile uddá hoijja baza. Aziya tuáñra hoijja didi, hoijja didi. Eçé tái giyói, lak lak manúic eçé. Yíantu ek kai marilé uikká, doro gorí zodi beçiyain beçain, bekkíne zodi tuáñra doro gorí muti do, Arkanottí Mog hodin uikká usarai zaibói goi, dholot bái zaibói de mutor dholot. Tuáñra hoi udda no faro. Etolla kucíc goró. Wallahi, añára ze ham loiyóre jonnotor acá gorír, ham inor modde jonnot faiba de yián buzá no za. Ze ham motolob, ze ham motolob ekkán hotá né, tuáñra honikka ekkán nek kam goríyore jonnot tuá. Nek kam dindari ham goríyore jonnot tuá. Lekin ham yián tuñí goródde ham duniyar mazé afzal ham óiye de ki murat mazé ham yián gorón. Góttu neeli zai murat mazé ham yián gorón. Murailla ham ziyán asé yián, yián mani jong gorón, kuffar ókkol loi. Yián no goró, bana nomás fori fori táikko de, tuáñr hók fura saf ada óibo de yián dahá no za. Nomás mone hoilé foijjó, mone hoilé no foró. Lot faiyó, no fo, asó né nái. Tóile tuñí ebbaró furai giyó goi. Ebbaró furai giyó goi. Buijjó né? Te yíanolla bóli óre tuñí entezar goró. Azab aró bicí dhoóñr ait fare. Zani úni manúic únore basai no loibolla kucíc no goró dóile. Basai no de Allah, mehénnot tuáñrattú nái dóile. Tuáñra yó azabot fori zaiba goi. Allah bekkúnore toufik douk. Tuáñra jong ibattú neelo. Hoçé, kemot uggúa fattarazi goródde, inottú neelo. Accá, ene, inottú neelo. Eçé yó tuáñra bekkúne lagi táa no foré. Híyan mazé 100, 200, 300, 500, 1000, 5000 manúic híyan mazé lagó na. Baki ín uikká zai faro de no. Allah toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.